gay. Eða honni. Þeir sem eru út á liðinu, þeir mæta ekki hér á æfingar. Ertu ekki að grínast? Ertu ekki honni? Í þér sé ég ljósið, ég finn tilganginn. Óttar, sestu nú, ég að tala við þig, drengur. Ég bara eins og ég. Þú eru að hommi, Óttar, að þú skulle vera að hommi. Það eru fínu. Mér betur en ég. Sambandi bara, veist, það búið. Þú skulle vera að vera. Ég sé þig í móður, sé gegnum tárin og ég sé heim til þín og ég sé í þér hjarta, ég sé hvað þið langar. Ertu bara á hana menn í hérna? Sérðu hvernig kom? Þú kíkja á þig. Við gerum þetta saman og gerum okkar besta.